Jotono hambai. Chwng tini o jagao je miya khwnakha je uskango watwi phaimani bagwi je o jagao tongo Kalyanpurni under o je Gogon Chowdhury SB school. A jaga je school ni front side tai je kitchen room watwi phai je o nukha rok kitchen room rok bai thangmani. CBI board tongo a jaga je samung khaijakmani. Chwng a jaga master rokno swngkha je moto samung khaijakma kwtal siko. Je tangwi baina kwlaikha hinkhe borok bo thik chwngno chwng investigation khaimani pore borok chwngno saka, mo khaijakmani matro 2 din siko hinwi borok master rok saka. Khe chwng log logno swngkha je sabo o samung khai hinwi. Hingkhe borok saka je o jagani ponchayat ni secretary bono o jaga ayungwi samung khai hinwi saka. Hingkhe chwng log log a jaga je chwng naikha a jaga chwng total je a jaga nukha je expenditure tongo aro 88,708 rupees chwng a jaga je actual expenditure mankha. To a paimani pore chwng o jaga o chwng direct secretary babu bai je kok saokha, "Sir, apni je o under ni je school je nwng samung khaimani matro salnwi siko tangwi bai thana kwlaikha," hinwi. Hingkhe bo sao, "Apni chwngno rok oro office o phaidi, office o phai kok salainai," hinwi. Chwng thik oro phaikha. Phaimani pore chwng oro bo bai kok salaikha, chwng student organization, chwng TISF chwng kok saka o jaga o. Chwng saka je apni je o jaga je samung khlaimani, je all in all je expenditure je nwng khaimani, je chwngno nwng o je expenditure je nwng khoros khaimani, abono nwng chwngno phunukdi. Je hisab nikas nwng abono chwngno phunukdi, chwng aswk wngkha hwn saka. Karon chwng a jaga nukjakha je a jaga na tin kwtal rijak, na pala kwtal rijak, ekmatro na nini ruwa peti kwtal rijak, kunu kwtal rijak, ekmatro sudu luwa simi painai tin bui rikha. Aswk bai na jaga actual de expenditure phunukjak 88,708 taka phunukjak. To chwng badhyotamulok chwng ma thangnai, karon je public chini rights tongo, chwng je chini odhikar tongo, bwswk je sorkarni je samung khaijak tong khe a jaga bwswk khoros wngwi tong, bwswk bai tong. Karon abo chini sompoti, abo keboni sompoti ya, chini public ni sompoti, chini rights tongo, chini odhikar tongo, bwswk khoros wngwi tong, bwswk bai tong, chini saimanni chini odhikar tongo. Chwng ate hinwi bono swngmani se bosao BDO ni permission ma nanai. BDO ma swngnai hinwi sao, bo rinani se wngya. Boni bagwi chwngno jeswk jorotwi chwngno a je bo a jaga je khoros khlaimani, je expenditure khlaimani, a khorosno phunukse jorotwi chwng o talano chwng yakaiya. Hai khe chwng nangkhe sapung bai sapung bai no toninai. Karon chwng public, chwng student organization chwng obono naio je chini sompoti, je chini tax bai je samung khlairwi tongmani, je o jaga bwswk tamo khoros wngkha, bwswk nwng expenditure khaikha, bwswk expenses khaikha, a je joto somogro hisab phunukmani yagulo chwng o je ponchayat ni tala khulogwi rwnai. Haisa chwng khulok riglak. Chwng ereng ereng chini mokolni bwskango chwng corruption khaina riglak. Aswk sohoj ya chini Tiprasa rok. Boni bagwi direct chwng hisab phunuknai se twi tala ri tonwi rwnai. Mo bo ponchayat? Mo Aspara ADC village committee, Kalyanpur RD block ni under o.